Итогин болуна диктовлар, истечилер бит, уанна керечилер бит, эфирге тетим чаха, агаз эфирге, бу эфирге улетен сагалыр. Бүгүн 10-15 күнө бенидиенник студияга режиссердар Ольга Степанова, уна Екатерина Гуликова, микрофон редактор Эдуард Трудых үлели бит. Бу эфир бехес күнүгө жокускай көрөт бир орто уярак кагаларын бир бастын кагата сагалы тыйнак Айыка ата 15 сылын белетир, жыңар бу 15 сылын 2-тынчы сүйлбе сыллаққа тулбута оларын бу белетәхін үйерілақ түгене бу сүйлбеғіз күнігер болар. Бүгін бігігі студия бұтығар Ағаз Апирге Национальная гимназия ғылдеттір бастықы түхімәққа Айыка ата Национальная гимназия директоры Россия үтілақ учутала Лидия Петровна Шамаева. Алын сөйек учутала Россия, Сақа Республикатын өрегілетін тұйгуна Россия бастын учутала Прасковия Никитична Петрова ғылдеттіл ұраттан екес түйімеққа бігі студия бұтығар түріп бүттер келектері. Ол көддің тыл білімен кандидата Надежда Павлова. Онна түріп бүт сөйбетін салаячытын сол бұячы, попечетілер сөйбетін салаячыта Евгения Габышева, Надежда Павлова түріп бүт түм сөйтін салаячыта. Беге хагас эфир бетилбендер 32006161116 WhatsApp номер 9964400 агыгынагыз уанагыз бастыкы төмөк петен сагылыбыт Лидия Петровна Прасковия Никитична үтөкүн болдун. Үтөкүнүнүн. Яр бастатан туран бу 15 жылдык үлөгөт хин кихи туары түмүгү тахарар кемекелле бу гимназия историятын туунан Лидия Петровна кефсеңдү. Бу иге осколабыт уратыта диен, икки түхінчай бес ылаққа төріппіт апшесіне түмсөйте, апшесінес, бу декускай коракка сахалы тыллақ оскола бар болуқтақ диен турырсаннар аритар бұттара. Онон бастан икки бастығы класс, бир бес класс барта хеттон бес оғы ағалабыттара уэрінен, ол күрдік хыллата үсті класына нәбілден, билигин биге бу былырын 2019 жылга саңа жега кирек бетерли 600 хеттон оглак боллак бутна саңа 200 микрорайонга көһөм барамыт быйыл 611 үренечлек бит 4-дөн 7 класстак бут улады 3 класстан 4-дөн 7 гадлы бу эвелиннак бити онун биги тух хылын атан бияга төрөпүттөр оголорун бере хатылар ол хүрүн биричинете ден бу жакускай коракка сахалы оголорун үйрөттөрөн аны итен багалак төрөпүттөр олус элбектер. Оннатан бу ити үйрөтти тух торума амбастан концепцията программата бу 2-тынчы үсүллактан биги бу уркаттан сахалы үйрөтөр класстар школалар уяннар тийбеттериттен урут уркаттан турурсу улак катанах условия олиһин буллана эти төрөпүттөр апшесине түмсүүлөрү терилибите. 2-3 жылга ону Попов Святослав Семеновичтен энергетик үйрөктөк кеге төрөпүт салайбыта. Кини тула арас иделяк төрөпүттөр түмсеннер бу бастан эти саха гимназиятын астарбыттары. Онтон 17 саскола ага саха кластерин, онтон 36 саскола, вона кастана осколага сахалы кластер, вона ого уян ого территориялар эми сахалы группалар хото арылыбыттара, онтон 2-5 жылга те айыкта Жокускай кораттагы национальный гимназия ийинен директор Николай Константинович Чиреев ол онно ити 3 кластер, эби кластер арылыбыттара. Оно булана ити бастан арыер бытыгар бу хасередай муняктан бөтөрөпүттөр бу агас муняктарга бу арас идеялар арас көрүүлөр жоннор келеннер муняктан бу оскола моделин кайдак болуктагын бастан оңорон бу концепциятын программатын бары көмөлөн оңорбуттура оннотон бу Галина Семеновна Попова Саная келбите она Терес Лазар Андреевич Афанасьев ити не көрүүтүн олох ыйдарынан үгө сергиригер ологурбут саха өйдөбүлөрүн ыйдарынан аттарылган үгөс быхытынан ите олох
эргирин духовность эргирин тоханан этине лингвокультурологическая оскола концепция тон голубута оно ики тынча бесылакка эти Гаврил Гаврилович Филиппов институт директора чотого Галина Семеновна Санаевна мен болан бастан беге республиканская экспериментальная площадкага көмүскө бипит оно олонна эти Николай Иннокентьевич Бугаев өйөбүлүнөн беге амбастан диплом албыппыт бу маннык оскола бар болон септехтен оны экспериментальный площадка болбута. Онтон де турорсан бу бехеха сахалы учебниктер бар болуқ тақтар, сахалы уеретер учуталар бар болуқ тақтар ден ете министерство ихинен конференция ытылы бута оны ол бөлектер тереленнер де сайын Ольга Марковна Чиросова өйебілінен біле сосновый борга учуталар түмсен семинардары болбута. Оны балаған айын бу бастығы күнігер 2-3 бесылаққа бастығы жа бе бу оғыды барығығыр онна же бе үз кылағы үз кабинеті бу Фаины Никентьевна Авдеева барақсан беға үз кабинеті туран берен бу гимназия ихінен онна кывылдан амбастан аралы бұпыт онна бастығы кластырға Холом Мария Филипповна Кроникова аға кәлбіті әйті 14 сасколаттан хүрдәк тағарылақтық хүрдәк идейлік наға чөй учутал үйлетін бейіні бұ осколы атағар тұрарығар әйті кені көмөті хүрдәк ұлаған онна екіс класы бұмен ұлбытым онтон бәхіс класқа Ильяды Георгиевна Савина мәңеттен, майеттен кейбіт ұчытал. Итегердік, онтан олған бәхіз қылас арит-арита, бәхіз қылағы арит-аривы пола мес сұриялағыды. Икі давастығы қылағы аридақын өсеп болу девіттір, оны бігіге. Бұ бәхіз қыластан хақадос қолаларығар нұчалы өреті. Баратурарете, Ольгин Болана Бихиге, эти институт национальных школ, эти Светлана Степановна, Семенова, Ювелинан Бихи, бу учебник тары экспериментан, учебник тары нонготтурок бутын нада, онон болана, бехис клаха хаянда, астарыха нада, бу эскотун хаха скола тыгар төрөбүт тылынан кихи 11 иске 9 класскалы уерепет болақтарына джинг сахалы джингнағы скола болбат ден. Онон бехис кластарга те, бу бехис клаха Евдеки Ивановна Евси кава ян туран де турорсу көмөтүнөн ити үс класс аралды бутаһып онун була бехис кластарга була те Надежда Константиновна Тимофеева ден билген ити СПЛ 14 школа директора кине ити хайынгы биремага семинарга корот математика учуталларын түмен бехис класска учебник оңор буттара һәп ол учебниги таһар буттара сахалы ол учебнигинен беги үйрөнмөп бит оно географияга те СВФУга преподаватель эми бу оңор бут учебниктера Тамара Ивановна Петрова барахсан эме тылбастабыт эти учебниктернен илистернен үйрөнүп бит. Но билден туран биле гылынай хахалы дегенен учебник билден оңгулдан ийекте аны үп катчы кем даганы тийбетинен ол биле халгы хайдып атага. Аха онун булганатын ол да боллар биге бу хамы кламны ого төрөбүт манык ийетылыгар. Ийетылынан кини Итилер болбака үйренектех очогуна омук инникилер кескилер болар. Итилинен үйренмит ого каннык барар тылы кебегастик чепчикити кылынар онна кине сүрүннек сүннүлек боллагын улукка кине бу аналын толоран искыгын арыер кыктанар. Олигин бу гылынайы бу арылдан эвиллен хер бу кластарга бие улук токтолосок эби келе туралар уну корот оголорун бардын кайын кабар кыкпысок аны билеген билинге биремега. Биге бу самый бага ыры багана биткен кас бидди микрорайонга сахалы осколалар арылалары боллар. Очогуна же бу кихи нускастаны үлели хамны дете болла. То би басыгы би бу осколага холовар 200-300 микрорайон төлбете даны улахан аны билден туран нехеленете нахалаган болан ти проблема мек алга бачаңылы мек улаханлык баарылыкка турар. Тон этинник кылгастык эттехан этинник ол кынан баран этинне өссө үлелен кирен бар бупытыгар би сахалы тылына нере верене битен хана бупыт онто олонан да хеполоди курдук онто онтой бу кравит то жетерген болган эти хагалы тылына нере веренер кереге ебит онно өй сана ситимеңинден бар болокта верете приметтер оно тобу просковини кечишна этине жедик кепси дегенди отон тохтен амбастан мен кетенче хетте халлака айыга хатырыла лигел битим онно сакатылынан верете биндемин боростой деген эритим хеп келдим да хакалы хаңарар боллак бине олатым мен оған оғыны хақалы бөртір кәқтақпын. Онтан есі егер кейрен бардақы отайады не бітін. Екі дөнінші әтті қаллақтың бұ айы қатығар
Ая лаборатория лебеде. Олда салаячта Степанова Валентина Егоровна, олты мегерде тухтен тақары. Ола та саха вюрега ден қайда болықтағай, саха сколаты ден қайда болықтағай, сақалы вюреті ден тугуй, тухнемалағай ден, цинциер уле күрдік, бейс шөйбәді уле лән кәлбеппеді. Ол түмігер болланы тоқтен тақы бұта. Саққа кейті оғытын атынны өретері біттен. Кені көнлері тақайан бұл күтчі маңық мен күрдік күн үтіктіңнерін өреппәді бі кені болы оғыяр ден. Ол аты оғыны бәдім босқа дейтір, немалаға бет, оғы көңіл берер немалаға бет. Ол аты бейгі өреттер нема бұтығарымен олар екерен нады ден, Валентина Горовна Степанова салайылақ, Нағачуи лаборатория өлелен, әлбәқпа немалары рейбіта. Ол ұны бейеқа саңа немалары арыйыға қылат ұрбұт ұчыталдарынан Баскачына Валентина Семеновна, Шыршигін Антонин Алексеевна, Готовсева Саргалана Иларионовна, оны келін Диана Алексеевна, Сивцева Диана Алексеевна ген боланнар, қолыбыр сақалы әрі предметкі бол баққа нұтчы тылығар да болдың, омықта тылығар болдың, кейі оғыны сақалы сығаннақ өретектіға біттен. Ден түмікке кәлбеп бет, оны 2-10 сылдаққа саққа үйерағы сколаға ден чинчи бітін қыраты қарыян кенеге тақсы бұта, ол кенеге туға. Салай айтшыта, тананың ору айтшыта, Валентина Егоровна Степанова әтті. Саққа үйерағы сколаға ден. Саққа үйерағы сколаға, оны Аграфина Ивановна Аржакова болан, оңыр бұп бұт. Онтан білеген ол тағымытынан ғары тұқтен. Білеген осколаға оғыны қайын оларын қайын өреппәді біккенден, бекіп қырағыс ұсылобияғы өренер кәмметігер кәдігді барысқа сүрді әкүчімеға ұсылобиялағы өреміппет, ол кәміне беге оғылыру оскола тағынан, урок тағынан аны жарықтарейтерейіктен ағылайыппыт, ол күрдің әйгелеттерілден тақыбыттары. Оның тұқтен бұл бұдайды экспериментальный площадка бұл бұппыт, трансформация классының ұрочной системеден. Ол аты ұрок тағынан таққан, оғы атын әйгеға бәтін ұрогын жарғын бұлан бәтін сатан хайыннарар, сайыннарарға ұсловиетерге күрдіңен бұппыт. Ол... Онны боланы төрүт үгестерге олығыран. Ол аты болан, оғы хақағыты айылға ұрттағына кене бейді айылғыда, іс айылғыда арылар. Онна айылға жан деті бігені құлыр тоғыз ұйынан бүппет өрекпет, кене 12 бүхі біле толыру айылғаға барыта еті үргінші бара тұра. Білген беге кәпсе дебетін салғық бұт, қылғас тоқтауылға бара бұт, бегеннен бергі болын. Этикта была истечена, ведь он на короче, ведь тетим чагагар бюген, ага за пирге, джукуская куратага, а икгата, национальная гимназия, гальдитыр, гимназия директора Лидия Петровна Шамаева, он на Алынцвеху учутала, Прасковья Никитична Петрова, бастагатюмяка, гальдитыр, кистюмяка, бегу студия, втагар, терапитер киректорем. Бейге ағаз әпкебе телефоннер 32-00-616, 32-11-616, бейге істәтші өтерер. Алло. Алло. Дарава, дарава. Дарава. Бүгін өткеттер, мұлай әскіребін. Өттеде националды гимназия айы көте ген ақтақтық, а? Мұны одан өткен етегін. Өтті бұл білей демократия кемігер, бейге титулмен нәтші болар бұғыдынан бұл республиканы, Тоқтан ұтын Националный Республика ұлған ұмығы болып бұрыдынан бейім Хақатылы университетін кімне бапсырдыры? Министерство бапсырды, правительство бапсырды, Российский жағалты бапсырды. Оны әтенере, кім бапсырды бұл Хақалы тұлынан үйренер бітек? Кім дағыны бапсы бат, бейі учебный программа бұдар, еті құлыбыр класс айы, бесті, алталы час көрілер, онына сақатылы, онына литературата. Онтан бұл білігін осколалар бейлері талалар қандық программанан, онына өксігер, еті төріппіттерден тұтылықтақ. Төріппіттер оғыларын құлыбыр, мен бұл хақылы үйретекпін бағарабын, әветір нұйчалы үйретекпін бағарабын ден талалларыттан бұл білігіне беремеға ол онтан тұтылықтанар болы. Ол болғана білейін құлыбыр... Енемек күйі тақсы. Бұл онтығы еме еті тұқтардақ.
Оно перепут бастанос огтнос колага бирергет бетаталар. Ну читалын нюреттерих пен багарабин, эбетер сахаталын нюреттерих пен багарабин ди. Оно билен тур били хакатуллахух тулна нюреппет манда осколалар дах микрорайондарга холор терепиттер. Этергелы күһәлләләр оголорын участкулата бирегә. Атын орыенга кулы яхтиен курататын микрорайондан китиен кеен оголорын бирбә булыктыр. Онны кинләр бәләрин бу конституционный браптыр микр качыктан бар күдү булган таксын һәп. Атын онны оголор бир класс таксыр төреп бүтә, оголор бу заявка бирдәгенә, онны хаяндагына терелгән сеп. Онны участкулата сахы кыла терелгән. Үйерінер қолыбыр бәлерін төл бәлерігер аттығыр тұрар, осқолылар бар болақтырына, оны сақа қылаға тірілден сөп. Оны төріп бүттір бәлері тұруарсаннар, сақалы үйреттер еқпітін бағарабыд, сақатылынан оғы үйерінен бағарабыд ден саналарын құру еқтырынады. Бейқы стәчетілер, әриелер, алу. Дарауа. Бұл манны қайтылақпын, бұл Россияға инклюзивіне өріқтен керенерер. Конкретно и тогда пандоровила, здоровина хачахта холору, и лагату, бакету, тохкинерго условия терять, холовре хеха, корбетого, истибетого, каляс, калахо, кирен, септу, верена, хохту. А, и кисейте на лавут? Алло. Алло, здорово. Здорово. Витаке, Эдуард, он эпигатаковат, а икота на Сирнане Геннадия, директора, прос Лидия Петровна. Просковья Ильична. Итекунне. Итекунне. Усалдан Сандаманджакнап. Не самое долгое, когда бағарар школа, гимназия, зумос вопрос тэгінігде. Онна ова жөдәңір боллағына, тотоға үйренер боллаға, қаста ғатағы кен. Не онна гимназия тэгі бұл оған ұрарой. Вон ордук камнык салага кирелер эбите оголор го мактал. Мактал. Сеп онтон басака вопрос. Инклюзивне верех. Инклюзивне верех ти. Верех те хенге биги оскола бытыгар колбур урут дебар оскола ора дах бенне кирдик инклюзивне верех те хенге оголор келелер ыракан курду кети тога дете кана арас бу жокускай корат арас мунуктардан үрене кенеллер төрөп бүттер бәйләр таһаллар эте. Онтон билигин болган бу саңа 200 төл бага көспүп кенне би хослобе барата бар. Онун қайдақ бар оғылары осқолаға лабыд. Оны коляскалаға ең оғыларғанан барыта бар. Барыта оғылан тұрар, барыта ағыл тұқтақ. Тәте хокон әрдебіле де? Хокон әрдебіле, оны оғыны оғылы бұр, оны инклюзивіне өректі әқінден тұспа туара тұтан, оғылардың тәйтші тұтан өреті әқінден бол бар. Программата, конечно, атом болар, ол кынан барын үйретейді сұйымыт барыта бейін болар. Ага, де бұл ұсынос вапыруға дейді талар? Білеген төріпеттерден ұлықтақын құлабыр көхейен ұлылары бабылар. Ага, онтан бейтін құлабыр боготворительнес күрдің берен сөп. Антон, бұл ұсынос кәме тұнды үгіз төріпеттер ұрқыларға үңсір кейретілер бұлы. Төріпі мұнияғы болар, онына жа тәхі қатшынан қайыбыты көмілі түгірі атылағы түгінденге. Онына жа бәлер онына бұхарсы болыр. Кемері бестіңчен ағаяқ дейір, кемері кемейхәрі бестіңчен ұты қолуырын әттеққа. Өлбәк қатшы, төріпеттер бәлері хен қайылар білген. Отан қолыбыр әйте класы хенен төріпіттер бәйелері оғыларын тұқты? Қарчет ғуғар бапуросқа қолыбыр бейге жөріп үчіталар одай күттіс бәппіт. Оны төріпіттер бәйелері сөбелігеннер, қолыбыр оғыларғар бірағынек интерьер боллақтарының күджік бәйелері тұқтақтар, кассирдақтар. Осколыр мөніңер еңінден қатшы білген қомылды бат. Осколыр мөніңерден қатшы қомылды бат. Отан білген оғыларғыты қайда ғатағады? Ас бапуруын туынан. Оғылар болағанна бары ағынан, начальный кластар бары ағынан қарчылалар. Тоға деді қынан бұйыл барытығар көрілі бүті. Олығын остылы бой бұт өләлі тұрар деген әтчі. Үчөй бәйі сақалы астақтар. Оғылар тотоған ағылылар. Астарын бұлырыңы тағар көрдіғы тоқтар порциялар әлбән тұрар. Оннан қолыбыр әбеттен баранлар, бейінгі класқа жынағатарың денірісі, печенье әңгін берінің талылар.
Алын сөйеге олары бары басқа ағылығынан қачылалар, онына социальный оғылар бәйізді. Он берескерлі, әті ердебіл бұғытынан, онтан атын оғылар болы ана кенлер төлі бірдәк. Әбеті қоқуынан. Бұтақанның әйгілерге үйрекке керелерді, әйге олар күт. Бастақы бұғы ұланғырдаққа білейім, бігі бұпысыниктер тұстарынан тұғақы тәрәхімет жүгіған қомия хайджабыт, онына бұланы көрдіққа. Оты бігі білігін үз қайысқанан олару өрді олару бұд. Оны ұрауына ол қайысқаларыны үксілері бұ өрекқа керелер. Оны тұғақтен ғуметарына ден бар, технический ден бар, оны естественно научный ден. Онын бұланы де арас қораттарға, олар Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Томскай, Новосибирскай, оны Владивосток, әті қораттарға үбілен бе олар бұд. Веріне кереллер, оны тұн құлабыр технический өтін, бастықы бұпығы ұлан көрдіға технический өттігер ордық бар бұдтар. Оны де құрығыр ұчталтын әме тұтылықта құлабыр, қайда күстәғы ұчытал құлабыр түвәспеті, оны ол оғы ұнынық білімді құрдық болар, оны оғы бейтін білі хілленін, кені бейтін бейі құлар хаңна бапып болады. Ол күнан баран оғы бейтет білім бағатын ұчыттан, кені әрдеттен білі перед профильный ден кластар балар, онтон білі өрақы керелерін сағана кені чөпчу қандық предметі тұттарсын керектіғын әрдеттен білер болағына, оны чөпчу білімнінен кені керек. Атын бұл екітінші сүйтбе бір сыл Россия президенті Владимир Путин яғынан наука, білім онына технология сыла, білден тұрар оғы оғын үтчаты кірі оғыт дағыттан бұл ұсқолатта ағалан наукаға қады интересті ақын болу ұлатынырға ұғыйықта ақпыдден, ол ұғыян халғы еті өрек қығылығыр кейрен, ондан наукандан жарықтанан жа наукау технологиыт айдықта. Етінне Лидия Петровна туық көрілерді ақын онына әйгі олар күтті күтталары иман научно-практическая конференцияларға, олимпиадаларға. Алын сөйеққа қас бейді класқа ұчытал класы лаячыты оны төріп бүттір. Қаяндағыны қанығыры темаға баны кенелерге чугас, төріп бүттірге чугас теманы ұлан бұрауылынан. Қаяндағыны күтталар оны сколовы дегер күхін көміл өйден бейіға бұл научно-практическая конференция бар. Оны сайын ұстатығар чинчі елдер, онтон сыл ұстатығар әме білімнен елдер болады. Онтон үйте орты сөйеққа ордық күйіскәйте инеке қарды дегені үйте құты әме күтталар. Оны аңбастан үйте бейі қасылақаты қораққа екес местен әл бұппыт. Научно-практическая конференция, оны бұл бұлырын қолығыр 9 оғы республикаға лауреат ең бұл болдығыны бұл сүрбеттен тақсығы. Олы әбілі бара тұрар, оны бұлланы анам менен, бейі научный үліға директор ол бейәтші Клармен қалына Ахутинок үскәтінік үлілігер, оны тұн үтінне төріп бүттер, оны кенлер бейлері талбыт білі қайысқаларынан оғылыр құрғықтарға арас бөлі предметінен олимпиадаларға, НПК-ларға күске жарықтан алар. Ол бұлағына тек ванторимға, инхеджер оғылар әмеге тейлақ болалар. Оны сколовы тегер әме құрғықтар вудден әме футбол жастары балылар. Ол оны барытын аттарын үлілетаққа сетегілақ болар. Оны тұғы әтін, маны әтін астаққа сайын оғылар бүтемес үнемаққа арас лағырдарынан сұлжалар, арас чинчейлер оңыр олар. Ол құдық бұл еді бітіровны бәті салайын арас саға сірінен әрі болбаққа, саға сірі Байкалға дейбеттері, үшін башкирия бәрі сұлжы бүттері, Монголия бұлырын барықта әді бітті аны білі пандемия олан тоқтан қалбыта. Ол түмігінен оғылар научны үлелері фурияныр, бәлір көмешкілілер, арасын пікаларға күтталар. Оны бігі деп алуына, әкім Айсені ген төт сылы бұға, біле өбігәвіт солынан Гаврил Ксенофонтов экспедициятын үбе бе сөйбе әтті ғалағы экспедициятынан бігі әті Хакасиянан ең бірінен бігі өбігілер біт, олар біт сеттерінен ұртты біт, онына НПК-ға кене сетегілік тіқіттан бұйыл бұлырын тұға Россияға мемеселес біті, онына бұйыл Санкт-Петербурға кене тұға кенді, Востоковедения. Востоковедения білі өйрағар кейді. Онын ұнтым бұл ұлада кені хүджан білі әбей жарықтан мұттуға құлабыр кенеға бұл көмі түхі тұқ болдағы де. Құлады, әдетін таларығар.
Онан кечинчер үле бу ого идетин хепкаталарыгар улус надалах, оны туалах. Оны чинчер үлені ого көп кірердегаттен ити десаттан хағаладылары ордығы шуе бит. Эсседе, эсседе ұйан. Оны терапет оруыла наға улахан. Терапет кағалар бейтін білі оғытын көрін егер бұла. Бұл осколаға меқас бидде оныен білі биген көрін кені тоққа жоғырдағы. Оны хептек предметіне күшіталарға сығырыңын, оны специалистері. Бле доктора арасенсе туталанын таба көрүп канада алын сүйөктөн чыгарган. Ол ого бул күчү бере арасе тийлектен болбатак ого арасталаннак баратынан дегиттер таланнаган баратын ария сатыр канада. Тогда истечили, но короче, ребята, беги, ты тем чаном востоке, ты умер. А юка это национальная гимназия директора Лидия Петровна Шамаева на Алын сию почутала Прасковья Никитична Петрова Гальдитатлер. И кисти умер, беги, студия вот игар терапевтер директора Махтанаван. Эсэти гүлөтөкүн болгон тавлай стачылар бит, ондан көрөчүлөр бит. Бүгүн тетим чагар, беги студиотугар, кин корат, айык ата национальная гимназия тыгылды тыр, эки стүмөк битигер беги студиотугар, төрөпүттөр келлилер, ол курдук, төрөпүт сүбөтүн салаячы, тыл билимин кандидаты Надежда Павлова, онна Терапевт сүбөтүн салаячы, сол буячы, попечительский сүбө салаячыта. Евгения Габышева, Витюкин Булун, Надежда Васильевна, Евгения Николаевна. Витюкин, да. Я бы был никак Лидия Петровна, она Прасковья Никитична беге студия тур был берега катандылар, она бир уратыгыт, она бир сүрүн кайсыгат терапевт бу ого үйрегар, ого хайдаргар орулан күйрдөктөн күйрөтөн ол оролын күйірден үлі ұтылыр ден кәпсәтілі де бұл үлі ғаттуынан кәпсе қытту терапевттер сөбелері тұқ үлілі ғай. Тұн әппікіт күрдік ұскола ұсториятығыр ден балар болады де. Үчуытал оғы терапевттен бұл сетім күйіске үлілі ғыттақ. Оныттан атын ұсколалар көтігіне атаққа екі ғата сүрді ғашуайдық терапевттері көтірі үлілер. Олы бәтір терапевттер тоқ бар тәрі ұскола ұғдар тәрәхінігер, ұғдар үлетер бардығар орохон, бардығар болғымталарын ұғыран күйіске ұлстан үлелігілер. Ол күді бұ терапевт сүбәтін ехінен етім сүйті дем бар, күбәйе ден ата етім сүйті ағалар бұ түм сүйлері бар. Оны тағанан әбә әхә түм сүйтеме ұлыс күйіске үлелер. Маны тәңе мен күтірі бұл папичетеске сүбе халаячыты Евгений Николаевна бар, папичетеске сүбе әме бар. Ол тұғынан Евгений Николаевна мен бәйті сырдатан тұлғасты кәпсияға. Әлі Евгений Николаевна. Өте күнден бастыдан тұран ұттан сақабыт серден ұлықтақтырын барығытын, күданақ күхімміт, тұмныты оғаран, сандал саспыт, салалан кәрінерінен әғарда бетін тілерді бет. Онтан беге айы кайхата оскола төрөппүттери аттан бу оскола урукута төрөппүттер она общественность сүйрөн көтөн туттар бут осколата болор саамы кини уратыта деген бу беги жоллак жакускай корапытыгар сахалы эгелак сахалы тыннак сахалы саңалак оголору ийтен тахарар маннык оскола тийбетиттен төрттен бите. Онын болғаны бігеге әттін ұсколовтығыр тоқ бар қығықпыт, күспіт барынан бары сүбәбетін, өйбітін санабытын қолбамыд, көмілігі қатыпыд. Хөп, ол чәрпіштінен болғаны әттін түріп бүттер біт бігеғаға арасай келәк, оны өлілер, қамсы түріп бүттер әлбәқтер, олар кіленнер бігеға құрық спонсор болалар. Олыс әлбәқ тәрәхінлері ұтылалар, оға қая бағар өттүтінен сайдарығар. Кыгынары, сайынары ытылдар, үлөбө ытылдар, бехага олхин болгана. Хин бир олорго кыра даганы белех тухах, көмө аниман ада болор. Олхин төрөппүттер бит көмөлөрүнөн беги тух бар, оттон кахалар бытын барытын каяан олорбут. Буһарынын олорбут дек коюп.
окурдук бу үйрүлөх 15 жылдагы юбилей бытыгарынан көмөл лотереяныммыта выпускник оголор тоолаһилнеринен онна род комитет бу оскола сүбете барты үйөн биги лотереядан теленаңны попут Оно они торбудуют, он кистель был батах, манадине тахат он икиюс, бион тенча на школу батором он беляхом ордубот. Хоп, оно было на тон этергедлы, булыр-булыр гаттан сахалар беге бугалер битолсы дёхчанор, оно мандыр этилерин олоптур тухана бут, кё тухатай, народ кыхе, кумюль кыхе. Оно бары кумюлям мют, осколон нук, беляхом опутутан, Нахай үйеребет, ген туттабыт, түріп-түріп-түріп-түріп мақтанабыт. Бұл ұсқулаға, бұл ұрық частырнары мұңырдан баққа, он туыта салғы барықтақ, темір Лидия Петровна әтені қарда, салғы үйереға, еті жарықтанар тоқ бар, еті ұрықтан ұрықты кәмінге жарықтанар, әбі үйерақты әне кәрінген, еті барыта... Ситимнах болуқта, енді олыққа жаққа, үйреққа, үйректақ боларға, жоны күтті қайдақ алтығарға, сақалы тыңға, сақалы тылға, сақа үйгәхеге реген үйретіге еге бар күтті қағат. Күтті қағат. Құлғырқанды, құлғырқанды. Бәлейті әнетті кетті, аңардас қолы бұра, айы күхаты ғамай ұратыта ден, кене аңардас предметіне білейінері бербет, маны тағанан кеге оғы кеге-кегеті боларғыр. Үйінен сайдан таққарығар бұ духовнай чағын, духовнай өрітін, бұ айы күхаты ұрдық болғойын, ете чағасқа үрді қалбақ өленігдір. Тәрәхіннер болуын, сайынғы лағырдар бұд, арас ете үйеретер чинчиер аяннар бұд экспедициялар бұд, бұ қанық тосқолаға дейінік үлі мен ханық бар. Тәмін бар сығарым болу, мен ханық бар бұ айы күхаты үрді ақылған үләне тенігдір, онаттан тәріппеттер онына бардығар бігеме күтті қабыд, экспедиция болуын, лағыр болуын, бардығар әме тәбістенге. Тұтық барды мен қатшыға кәлін үнәтшеде, аяңа сырыға, масына, бензинігер болуын, қолы бір оғылыр бұтын өйен, бұ аңартас предметіне білінері бербет тұхыттан оғылыр бұт, маңның тұқчық қоғабы ты әйгетігер. Тұқ бігі тұл бұт сүйметі, культура бұт, түрі үгестер бітігер. Тыяға бар қолы бұра жарықтар бітігер ғытар болады. Оны ол алтығына ғықтақ. Алтығына ғықтақ, оны ол ұнақтығын, нерейді көрін, оттоқсын. Қолы бұра да сир балықтан, бұлттан, сирастан. Оны бәті әтелетінен алтыстағына тұтан қабан, сұттан, сымардан деп қадылыды. Бартығыр оны аңардас кабинекі, класс қайтырын оғырдамаққа. Жиннақты олыққа барынан алтыстағына кені дерін білейіні олар. Олген оны түхі қылларынан оттан өйі хаты бұд, оны тұқ барынан көмір хасаты бұд. Бейхіз тәшвітер ер, алу. Дарава. Өте күндіне. Өте күн болды. Оғы тұғы бар бірі нелақ түрі пүттірі, тәрен аддары. Бұ әпілгі таққы бүкіннан. Надежданы, Евгенияны ұс алдан сандаман жақын аттан. Ики істен ағады болықты. Молодецтер, сетендік үлілі кәтеметін ғыққаққа үлілер кетер бағырабын. Я вопросқа керемен. Я сағалар болақ бөтке. Тісті бол батақ. Оғы бейкірі дискотеката оқ табырлылар. Оны қайда ғытағыр. Икіз вопросым. Осколаны бітірі бұл пұстар ден бағырлар. Оқ табанлар түйеріге сүрдіғ банкет тұғы. Үйтағытта, оны тәлі күтті ағыр. Аны, жа білігін болғы үрі тұрда, бақсинаны тәлігі. Мақтал. Мақтал, үйтігі деген. Оғылар жәсі неліңін алырын. Оғылар мейді ұлы, оғылған кластырген ұға бәбәлін күтал тұғықтарын бағараллар. Тұм бары дағыны бұ, ұсқылы өрімі жанныр үйдіуіт ұсқылыға дискотека бешергін болады. Хөпкі білетені астылыр. Ұрқы кәмген нік ұтылыр бағаты болады. Білім пандемияның. Білігін болағына қамсық кәмегер білін тұрар. Етін нік тәрәхіндер қатшықтақтыр болады. Ұтылы баттыр. Ұсының ұтары деген.
Урут палланата ити милетигер директора хоббиятче биддемите нахал субуатай бәтинсай бо баккатон дөрүн-дөрүн химбирого тынын тахарыхта харалжыяхта сергасыяхта ул чагар тэрэхин нахал бах ого хергасыер бәтин таланы көддөрө бебелерин кытталтыга о алтыгы бар онотон төмөндөн төмсүйлактыр улахан класс үрөнөтчүлөрү олар сүрдө алган эме көмөнөн ороллор итимилага те алын класстарга ытыллар им билетинин эриде болун тоосанан те хаңа жыллагы терехиндер да болуннар онно бардыгар олок или атак болон сүйрөн көтөн ити курдук эме бири бээлере тоо ахаллар дек кохоби волонтерство деген болар була дин учалыта ол курдугу эме ааганнар это убай эди балыс деп курдук сыгынга адарати истин хол сыгыннахтар осколда атын же бу осколаны битер итүндан эге оголор гот осколаны битер биттере осколаны битер биттере Евгений Николаевна уала Артём анна мен кыгымайсына бир класска берим биттере былырын ситигилахтык битерен улахан кыгым Санкт-Петербургтағы тоққа үрдікі экономика осколатығар, востоковедения салатығар. Сөз балақ үрінәтшілер көтірі көн көрсін деққа келбіті, сетегілі ақтық, оныттан білген үрінәт жар. Оны білден тұрарды тәйі қағатын базата білейді. Оныттан экспедицияларға жыспыта хайынақсын. Топ парлағырдарға экспедиция бардығар. Тоқталығы қыджы бұта, айсығынам. Оныттан ол білейді көмірісті. Мен олым боланы білген Якутскайда художественный училище өз курсын студені. Бұ тоқсыз қылағанын кене салқы бәйем бұ училища базы аламын, ұжор ұтыммын салқығым ден. Айы қығытығыр үйрекпет, өбігілерін бәйтін жарығын салқығықтағын өйден. Онтон сеттерін ете училища тұтарсы бұта. Бо училищені бітерерін барамын, кәнеке олған қорақа мен тұттырсығым дейін бағасын алақ. Қандық специалнесі? Білген боланы кене ювелирный көйерінер. Әділенеға. Отын ағатын өттітінен бейі жомуд ұқыстар болады. Олеген айы қағатығар еті оғылыру кене бастықы қылағы бітерер таңыны күстіклағырғы бар бұта. Онтон инник алын сүйөкө өрөнөр кемигер нар кусуклагырга хеди бут онтон төрдү бүтер бит сылыгар мандаруска бар бута онна бастыкы быгын оксон быгын чекел бите онну курдук сылайы унун стулагыргар сатый хамы лагыргар бартыгар сылжар билген беги кылгас токтолгору толкенден бири битен салбекпыт студияга айык атын терапевттере өтүптүр Эгет этимча аны хагас бирге истегат көрөгөт бүгүн улуу нюан бес күнө бени денник беги студия бутыгар бирибит иккисти хүмегар айыкы ата национальный гимназия төрөп бүттере өлдү тыллар жара бийга истечилер бүтер элдер алло алло истебит дарава дарава Активная позиция лах терапевтери курсуном сыра вон на кайгу крови. Вот мандык те яха мандык вопрос ахпын. Билиген билинги кенне терапевт браво учутал браво нагар бадан улатта ген самибин деген. Терапевт кангуле хуак огоны эн илелет таккын осколы илелетер браво хуак терапевт кангуле атагыне эре. Аны билиген терапевт кангуле Кунгулята гнере саховота, сахаду веренер кахтанер. Терепит кунгуля хуах саховота, сахаду бастыгыда класска, гитсаттагана группатагар сахаду веренер дярктанер кыага хуах. Аны билигин ите эттилер, ушуталдар бастыгыд хүмакка экипкеттилер ите оскола харчу хумыйута. Итин оттан бир оттен эйген экинде хибрапта, кудот колага. Тұра қарты оқымылдары.
Онан хитинде ане учуталдар илью хотталдар эмиен инсана бар эмиесин да. Трафиктер дядрин браттар эмиен хатчыны кумуйдундар. Хайдах багарар ито вопроска багардынлар дегенилер учутал педагогика верагынан трафиктер гой дочу лесин инсахтақтар. Онан ите трафиктер дядрин багар буттар онан бия харчынды түхе багарар комияр бут. Сәп кен эти олақ инсана бар. Сәп кесе итин олар. Туақпытығар. Аны білген осколыны бітерелдерігер бұй хилге айы күрт осколын осколы түреппіттері оған бірес қылағы олар бітерелдерігер түрі сумалақ улақан банкеттері тәрлігі тәрлігі барса жәнәр сәмірдің үшілдар. Хәп, әйді әтвіт. Екес істәйтші бітін болғай ұд? Алу, алу істәйт. Багатынан һәм бер ого сагын тугынан фотосессия ин курдык оңрабыт кыргыттарга холыбыра кереп лате китерден болотлар мынык костюм китен үксүгер беге айылга таксабыт. Ол керетин оглор бүтүн кытта таксамыт конон өрөн айылгага сылжан үшөй байты конна доктор бүтүн билемебин анна тарачыбыт же бу манна беге төрөппиттер күннәгы түбүктө гүлөбиттен сыннанан бебе бүтүн кытта алтыбыт. Төнүн кихи алтыгар төнүн бебеге чугасыган сысыган даганы үлән камсаганы түмүктәк болар. Энник сери тутухабыт онны болганыдан оголор бүтүгүн эми эрдеттин энник теми тутун нитебит кимдерге маннык өйдө төрүлүлөрү табыт айылга таксыкпыт айылга таксан жүрөн көтөн деп манна алгы сылыкпыт манна сылжан себе алгынга айылган Лидия Петровна лах эпитере Прасковья Никитична ити онтон хокунунан бу оскула тура түбүгөрүнгөн качча комуллукта колорос тура линолум телгеген болдун тура уштураны атылаалар кайылдыры мен онно качча комуй бабуллар эге бегит терип терге тух тем бар тухка качча комуйга тун кайда туханага тун ким бар кайда муньяктан барады. Антон биллен турар эти хакуанча агар бабуллан турар хэпке белейтэдигит. Кими да көхэй бэппит, хаятар дааны манны комуллар дейм болбадах. Ол бу сыйлы сити хэр тухуттан оттон папическе сүбэдэнэ тарийдах битти. Бос куалага көмэлі хэм бағарак, ис сурахтариттэн ялджар, тэрэпиттэр сүрдэн халбахтэр. Олар тюмсэннэр, ол тюмсэй халаячат Евгений Николаевна сүрдэн арбах улэн ыгдалар. Он кими да көхэйі хуақа дейді. Оны бәғатты туары тәрәхін ұйтарғында қытын онына құмйық күрі, ұманы құмйық түн әп бұлайы. Оныттан қаятар дағаны мәнді көміріс бүт кейі қатчы бер бүт түріп бүт расписка хұрыр. Бұл мен бәйім, кімді көхэйі де хуақ тұттардың де. Хәп онна болып қатчы тұттар батақчандыр ойген көмшілігін оқ. Дарабалару. Айык хатас кола лөхеттерге рагат да мен маннегатиляк бин. Мен карахиянем
Прометей день тихана микрорайон барди. Бара. Он на Прометей чекаджер бирере группа тох бар. Сахалы группа бар. Олох тобус толору и негнан вынуждена нучо группа тэрхэджер. Хотя кратыттан хакалы оттон бихи манна тохтувут. Юретабит. Он улан эти первый класс калыга. Хайдаглаты кураттан баратыттан калеллер дилладди. По прописке вот так вот так. Мана терапевтсы бета бу итига аппетирка гоа, тоди так хабарда. Бу итине юрах салтатыгар халайык канада. Онотон окенлерден итлахан, таккалахан. Мусу старта неген лаллар бахалады ди? Алус чугай бапурос бо. Наха чугай тын бапурос. Джекускай корака сахалы итер маннык эйгеля гускула алус агаях тинен тек бутын бағара бутқама йог ехен. Беги оглор бутын ускула келлерер битегер бу тоғыми аспып бут. Ол хин этих бутын бағара бут. Төріп біттер, бағалақ болақытына тұрырсын. Еге өсті дағыны, қастағыны осколыны тұттырыр кақтақыты. Оны көтеріп біттіндірейін. Бар осколыларға сақалы қылаға арықтары. Бар осколыларға сақалы қылаға арыен. Сақалы тұңмұтын сөтер бәппіт тұх бар олыс шүйе дейді. Бұныне әрен тей біттірі де. Төріп біт бірабын қайықтақтыр денде. Қолыбыра ол чағынан. Еге тұхы бәғат интерес кетін, көмес көргіт, барды бәбітетті тұтылықтақ. Олейін, ұтайба тоған әмсақты әбәттір әтергі дұлы. Олейін, бағалағы бағана қаттыр, бағағытын толырыр сылттан сүйрен көтін бәғатетті тұтылықтақ. Тімсүйлі болғы, тімсүй дәрен. Бәбәні күтті білсен, тұры мұнняқ дәрен, тұры тімсүй дәрен үлілі Балғой ауыт? Тұрыпқаны ұлдылар. Тұрыпқаны ұлдылар ден. Әтелілер тұн, бұл әйге сетәк әкәпсейлікі бұл батты бұты. Өсі тұқ тәрәңнер ұйтағады. Тұқ тұғалақ ұлыр. Әрдіңі ағалар түмсүйлер тұқ тәрәңнер ұйтағады. Олаттары үйтігейін тұқ қайсқын тұтағады. Ағалар бұт оттан ұры құрыққаттан, осқола бұт түріттен яғаттан мұнқаны ұйталылар, күйуыры ұйталылар. Маны тағанан ол ғоны етеге аға ол ұчғытал ден, етеме тұтуғаннар бұлчұт күраған ұйтатшылар. Бұлчұт баянай күраған ұйтатшылар. Маны тағанан бастан осқола әйінен ұйтарадылар ол кәніне. Атын саха осколаларын көтірі алтығаннар түмсен ұйтар болып бұттыра, кәлін кәңәнер республике тағымығыр ұйтар болдылар. Сүддәқ әлбәқ өлін ұйталар, бияқа үйтіе қолабыр болалар, ие түмсі үйтігер, әбәә түмсі үйтігер. Аты әбәлер хәлер түмсі үйтігер жәттігінен жәттігін? Әбәлер хәлер олағы бігі тұқ деген бер біттірі бұлырғылы неманан күбітік тегейтінен, салама, тетігінен, селінен, кылынан өрінінер. Мастер-класс бұғытын, бұстапқы бұғытын, олы қас нәделі айы, қас нәделі айы. Аны тұран қас нәделі айы бұл қамсы кеніне сәреді ақсын, оғу қайға олыр ғойалары да. Әбәлір біт, әлір біт, оны бұл манна олыс күйіскәте Федор Ивановна ден ұлсын үлеспіті культура колледжін студионларын, культура институттарын көтірі алтыған, дархан әтәтшілері болан, мастер-класс бәғатын ұйтпыттара, бұлырын болағана үтілік бұстапқатын ұйтпыттара. Оны тәне бұл әбәлір біт көмелерінен күйі әтті 15 сылын көрсі үш тематическай аға дайдыны көміске әтшілер темаларғар үш панноуын оңыр бұттыра. Бұт панноуын ол бұт ғатұртағата осқола бұт көрдөргер ұянна. Онатын бұл осқолы бұт өрігейді құбілігер арас әйте әйгелер, әйге мұнлықтар арылынылар де. 16-та әйге. Ол оны бәлір бұт оңы құқтыры мие ұянылар. Бұл онатын түр үгес бұл бұт тірәйінлер бұт оттын бұл ие тұл декадатығар қаяндағаны күтті ғабыт түріп біттір. Қастығылағыта бұл министерство образование әйінен сақалы саңаны сайынлары әйгетін тұла кәпсетей түгірі қостол ұйпып-пыт.
онна тоттон билибелүхектер бидин чинчиячилер бидин тыл верактаахтарын түмэммит учуталлары түмэммит общественный төмсүйлери терем кыттыгынарамыт улхан төгөрүк стол тарибиппит республика тахамнак аны теңе Ол барыта эге бу терапевттер. Терапевттер күстер. Ага, онна маны таханан история кехетин 2 тыгынча 12 сылтан ытабыт. История кехетин. О, бу манна сүддагы сүгэддик билинги кемге биллер история, история гыт, бастын история гыт, атын ылбыт. Мария Ивановна Лёхина Ушницкая кеметирах болар. Икке бәйләрдән истебит историяларын сыллата кәлен кепсәтче. Онна ол кәнеттен агая хыл болла. Оскола хинен эти история күрестерин ыдар болдут. Олар олыс бәртәгәдік итер сақылы тыңға сақытылығыр өгер итер сақа үгестерігер сақа үгес болбы жарықтырыр итер үліғыт үсседі сетейлеақ болын. Манан беге берет түміктенер. Бүгін беге студия бұтығар айы күхата национальная гимназия ғылдеттата режиссердар Ольга Степанова Екатерина Гуликова редактор Эдуард Рудых эфирге Кырсыкка дерим. Кырсыкка дерим.